Белгілі продюсер Баян Мақсатқызы жаңа махаббатты Тұрсынғали Алагөзіпті киноға түсіруді жоспарлап жүр. Кез келген жаннан жұлдыз жасап шығараламын дейтін экс Есентаева енді сүйіктісінде кино жұлдыз етпек ниетте. Алагөзіптің кинодағы дебютін эпизодтық рөлден бастағысы келетін Баян ханым әзірге оны көндіре алмай жүргенге ұқсайды. Екі күннен бері менің жаңа фильміме эпизодтық рөлге түсуін сұрап келемін, әзірге көнбей отыр деп жазды Баян Мақсатқызы.